Et les Landais, et Notre-Dame-des-Pentes, t'as qu'à t'en retourner. Nous, on te veut du bien, plus de maison, plus de boulot, mais des bombes lacrymo qui explosent des innocents. Et les condamnent pourtant, combien coûte nos joujoux, nos hôtels, tous ces frais, nos moyens déployés pour les mettre à genoux, car de les voir ainsi, ils finissent par comprendre pour certains que Vinci et l'État peut tout prendre. Pourquoi on ne sait pas, mais eux le savent bien, les jambes écartées. On fait moins le malin, on nous a dit d'y aller, alors on a foncé. Nous, on n'est pas chez nous, alors qu'est-ce qu'on s'en fout? Et puis on est armés, on passe à la télé. Nous, on a de la fierté, on va les tabasser. Ils disent qu'ils ont rien fait, mais nous, on les croit pas. Ce qu'on nous dit, nous, on le fait. Et c'est bien mieux comme ça, ne pas se poser de questions, ne pas regarder les gens, car dans leurs yeux, au fond, ben, ils sont innocents. C'était des paysans, traînés dans la poussière. Vinci vole, viole la terre, et nous et nos enfants, car ce sont nos sœurs, nos frères, nos parents, qu'on expulse, exproprie. Contre de l'argent, l'argent de nos impôts, nous pauvres que l'on traite, on a payé plein pot, mais de quelle monnaie? L'État leur a tout pris, leur terre, leurs droits, leur vie, la loi n'existe plus, la violence a vaincu. Frères de poussière, guerriers de la lumière, c'est liberté qu'ils scandent à Notre-Dame-des-Landes, liberté de dire non à l'injustice à nu. Ce sont des hommes bons qui n'en peuvent plus, ils avaient des maisons, des champs et des tracteurs, tous ces agriculteurs à qui on a cru bon, sans raison ni sans droit, d'enlever ce qu'ils avaient. La France a ses raisons, surtout ses vaches à lait à Notre-Dame-des-Landes. Le massacre continue, la terre triste tremble et elle s'exténue. Nous sommes ses soldats, ses défenseurs ardents, la rose entre les dents, rouge du sang des bois. Les bois ne pleurent pas, ces pauvres ingénus, ils murmurent tout bas que notre monde tue et quand de trop pleuvoir, les gorges sont trop sèches de voir ces abattoirs, au nom de tous leurs prêches, ces abattoirs de vie, caveaux de leurs massacres, et ces cachots qu'ils sacrent, qui cachent leur barbarie. Ils n'ont aucun respect des faibles, des opprimés, ils pensent que la monnaie achète la liberté, mais ils se sont trompés, ces fous furieux en leur. La terre n'est pas à vendre, nous ne sommes pas des leurs, et nous sommes des millions, et bientôt des milliards, et face à leurs canons, nous entonnons l'espoir de travailler l'envie d'un monde meilleur où l'on ferait moins d'heures pour partager nos vies, une autre vie que celle qu'on veut nous imposer, une belle société qui nous donnerait des ailes, communauté d'échange, sans angoisse, sans prix, pas celle des revanches, des massacreurs de vie, pas celle qui refuse l'amoureux indigent, qui meurtrit, qui abuse tant de pauvres gens, une autre société, pas celle où tous nos droits sont un par un bafoués, pas de santé, d'avocat, pas de toit, pas d'école. On vote tous les 5 ans pour un gouvernement qui nous fout des torgnoles. On a voté, ha ha, mais a-t-on bien le choix? Car Ibushila, c'est comme aux USA, bipartisme avéré. La droite est au pouvoir car la gauche débauche et mange du caviar, un lieu où l'on s'active, où le partage règne, car nos amitiés vivent et les haines nous craignent. On a voté naïf pour quelques pontes riches qui, de nos récifs, de nos malheurs en friche, ont fait fortune veule, aveugle, irraisonnée, infameux les peuples scrupuleux ordonnés. Officiellement 2/3, officieusement 3/4 de l'humanité crève, pendant que le pouvoir amasse ses dollars dans ses grands châteaux vides et ses esclaves meurent d'un luxe trop avide. Pour nos ordinateurs, des mains brûlées d'acide sur la peau des Français, des enfants qu'on trucide, le tout bien arrosé d'hypocrisie totale, de télé bien huilée, du pétrole de Total. Pour effrayer les cœurs, on propage la peur, la connerie, le racisme, mamelle du fascisme. Moutons, nous consommons sans nous rendre compte que tous nous devrions leur demander des comptes. Les nuages recracheront leur haine sur leur visage, tandis que nous rirons de leurs civils présages. Zadistes prenant nos bêches, armés de nos deux bras, que dans nos yeux revêchent, sentit le noir combat contre toutes leurs milices, leurs forces obscurantistes, leurs démons de justice qui salissent et attristent. Mais oui, l'amour vaincra et la poussière mère engloutira les rats qui détruisent notre terre. Les étoiles en fusion clameront révolution et nous mettrons les voiles jusqu'au cœur des
prison face aux fusils de la garde. Trésor de cette horde qui rafle jusqu'à nos hardes. Méprisons leur discorde, car dans nos cœurs en cœur résonnent et sonnent encore les chants de liberté qui donnent vie à nos corps. La gauche de l'espoir a tranché bien des gorges. On engraisse son pouvoir et sa brûlante forge. Mais notre mère nature est une irréductible, et ceux qui nous torturent demain seront les cibles. Mais le jour est venu où les rivières ont cru, ont noyé les exclus. Résistance, mes frères.